Wel, helo a chroeso I benod arall o Rownd y Ford. Diolch am ymuno gyda ni. Diolch am pawb sydd wedi cysylltu gyda ni yn ystod yr wythnos. Chi'n gweld, mae'r 4 regular, fi'n credu dyna ni'n cael ei galw, yma heno, ac mae hwnna'n golygu ein bod ni'n cyflwyno pwnc neu cyflwyno darn o'r Beibl dyn ni ddim di edrych arno yn barod. So heno ni'n mynd I edrych ar Titus, ond cyn hynny, fi eisiau mynd â chi nôl I stori yn yr Hen Testament. Falle un o'r storiau mwyaf enwog yn yr Hen Testament, os nid y Beibl I gyd. Dafydd a Goliath. Stori eitha da. Fi fel arfer yn cael ei castio fel Goliath mewn pethau, os oes rhyw fath o drama involved. Yn Carnival wain arlwydd un blwyddyn, o fi'n Goliath, ac o'n ti'n gallu talu 50 ceiniog I taflu ysbwng ato fi. So, oedd hwnna'n hwyl. Dafydd a Goliath, chymod, y stori enwog yma, mae Goliath, y cawr mawr, y Philistiaid yn dweud wrth y byddin Israel, danfonwch eich milwr gorau I ymladd fi, a sneb eisiau mynd, ac yn y diwedd, mae Dafydd, y teenager yma, yn benni lan, yn ymladd ac yn ennill yn erbyn Goliath. Ond ydy unrhyw un fan hyn yn y grŵp yn gwybod pam oedd Dafydd yna o gwbl? Achos wrth gwrs, oedd e ddim fod yna, dwi ddim yn y fyddin, mae jyst yn digwydd bod yna. Ydych chi'n gwybod pam? Aron, unrhyw syniad gyda ti? Pam oedd Dafydd yna'r diwrnod yna? Mae rhywbeth I gweithio bod e fod mynd â bwyd draw i'w frodyr. Ie, oedd e'r delivery. Pack lunches, yw e? Ie, pack lunch. A ydych chi'n gwybod beth oedd y bwyd oedd Dafydd yn mynd draw i'w frodyr? Unrhyw un? Mae gen I fi'r darlleniad fan hyn. 10 bloc o gaws oedd delivery oedd Dafydd yn mynd draw i'r byddin pan nath e weld Goliath. Nawr, ni fach yn hwyr ar hwn, ni'n deall hwnna, ond un o'r fideos ni wedi bod yn mwynhau, a fi'n siŵr bod chi wedi bod yn mwynhau fe hefyd, mwy ac unrhyw beth arall yn ddiweddar, yw fideo Mark Drakeford yn just siarad am gaws, gyda'r fath sêl, nag yw e, ac cyffro, a mae wyneb bach, mae gyda fe gwyneb bach, does? Mae wyneb bach just mor excited am y caws. O'n i'n googlo fe yn gyrharach I trio gwylio'r fideo yma cyn gwneud hyn. Chymod be, os ydych chi'n dechrau teipio Mark Drakeford mewn I Google, chymod beth sy'n dod lan yn ail? Mark Driscoll. Cofio Mark Driscoll? Y boi yna just yn fel pregethu'n really, really grac. So, dyn ni ddim yn ei siarad am Mark Driscoll. Dyn ni ddim yn ei siarad am Mark Drakeford. Mae'n just mor lyflu. Mae fel yn... Mae wedi bod yn ateb y cwestiynau gwleidyddol yma. Mae'n dweud, there's a... fun question. Gan rhywun o'r enw Joe Bangles sydd yn neud meddwl bod yn plant. Well, dwi'n gwybod. Ond as he put the question in himself. Ac maen nhw'n gorau, mae wrth ei bodd gyda caws, mae stori bach dy fe am mynd I tŷ ei famgu a cael caws. Ti'n efestio yna fe. Mae'n trio dweud, hoff gawsau, mae'n dweud fel hyn, I ought to say, cyffili. Because we're in Wales. So, un mae hwnna'n dweud wrth fi, mae nid cyffili yw hoff gawsau. Chi'n cytuno? Mae'n esgus achos mae fe yng Nghymru. Ti'n modd, mae'n iawn. Mae'n iawn. Ni'n hapus I derbyn cawsiau'r byd yma yng Nghymru. Dyn ni ddim eisiau pobl meddwl bod ni just yn bwyta cyffili trwy'r amser. Wel, heno, fi chi wedi sylwi bod un neu ddau o bobl yn bwyta yn barod. Dwi'n edrych ymlaen I cael seibiant yn mwyn I fi gallu bwyta. I ni wedi dod â cheese boards ni gyda ni heno. Jyst nôl un fi fan hyn. Ac ni'n mynd I dangos nhw I chi. So, Aron, neu di ddechrau dangos y cheese board, ond ar gyfer y grandawyr, just siarad ni trwy'r beth y ti wedi... Wel, fe na I fy ngorau I ddangos cheese board I ddechrau. Mae'n rhyw fath o cheese slate mewn gwirionedd. Dyma ni y cheese board sy'n gen I. A mae'n cynnwys fel 3 categori gwahanol o gaws o'n I wedi penderfynu mynd am.
Un yw'r healthy option, sef Wednesday-dale and cranberries. So cranberry, obviously, yw'r healthy 5 a day. option. Un yw'r lleol Cymreig, sef caws cheddar sydd yn eiddfed iawn, sydd wedi cael ei eiddfedu mewn... Dwi'n gwybod os chi'n gwybod am y gair yma, mae e o geidell llechen. Geidell rhywbeth o'r bia cen, nag yw e? Geidell? Geidell cafn. Slate cafn. A'r trydydd i gadw ein cyfeillion Ewropeaidd yn hapus yw'r bri, wrth gwrs. Ac wrth gwrs ti yw y parch a'r bri. Yn union, ie. Mae gen i hefyd selection bach o crackers gwahanol, un gyda poppy seeds a llall gyda tomato a herbs. Beth oedd yr un lleol eto? Beth oedd enw fe? Yr un lleol? Caws Cymreig o geidell llechen. Dyna enw fe? Ie. Geidell, ble mae'r geidell? Sa'n Sut yw'n manylion gyda ni? Na fi ffindio mas. Ie, fe eisiau. Gallai just cymryd... Mae'n rai fi cymryd issue gyda ti. Ffrwythau mewn caws. Fi ddim yn derbyn hwnna. Fi'n hoffi bach o... na. Apricots weithiau, bach o... Mae dau arall yn ymwneud pasio. Iawn. Cori, draw i ti nesaf. Beth y ti di dod? Wel, yn anffodus nad yw fy cheeseboard i ddim mor elaborate a rhai chi yn anffodus. Dim ond un sydd gyda fi, a mae daw mewn paced. Ond mae hwnna'n jyst yn dangos ffres ni fo. Ond mae gyda fi bach o gouda fan hyn. Chi'n gallu gweld fan hyn. So mae hynny'n dod o ein brodyr a chwiorydd yn yr iseldiroedd. So mae hwnna'n caws bach neis, have a texture nice. Prepared the traditional way for a sweet, mellow flavour. So ni gyd yn hoffi bach o mellow. Hyfryd. Wel, gai just suggestio bod ti'n cracio hwnna ar agor nawr, tra bod ni'n gwrando i Alun Bryn yn rhannu beth mae fe wedi dod. Wel, rhaid fi dweud, os dwi adre, mae dad yn bach o connoisseur caws. Ond yn anhebyg i'n hadi a Aron Treharne yn amlwg hefyd, dwi'n mynd stage bywyd gwahanol lle mae'r budget yn bwysig iawn, felly mae gennym fi Pringles fel fy misgedi. Mae gennym fi un slice o gouda. Mae gennym fi 2 slice o Emmental. Diddorol, ie. Bach o brie, ond o'n i ddim yn gallu ffindio cyllell yn y tŷ newydd yn Mwyntoria, so it's hand cut brie. Rustic look. Hand torn, fi'n credu. Yeah, mae gennym fi hanner cheese string. Mae merched fi'n galw cheese string yn coeden caws. Nice. Descriptive iawn. Mae gennym fi bach o Austrian smoked cheese, sausage fach. Mae diddordeb fi, mae'n dweud bod e mor dlawd, ond mae gennym fi bach o bopeth. Well, yeah, cheap and nasties o. And wedyn, the cream on the cake. The plastic cheese. Fy nrefftadaeth i. Fi'n clywed bod hwnna wedi cael ei eiddfedu mewn ceidell am sawl blwyddyn y darn yna. So dyma, hang on na, fi'n trio dal hwn lan. Dyma un fi fan hyn, right? So na'n mynd i chi trwy fe. Yn wahanol i baball, fi wedi cael fach o'r chutney. Fi ddim yn gwybod beth yw enw fe, beth yw chutney yn Gymraeg. Chutney? Chutney. Swn i'n fi'n gofyn sy'n ma rhywun. Chutney? Mae gyda fi a little bousson. Bousson? Bousson, yeah. Costello blue fan hyn yn y ffrant. Ie. Dyna'r cyntaf glas ni wedi cael heno, fi'n credu fe. Ie. Dwi'n licio bod yn y parch ar bri hefyd, so dwi'n gyda'i fyna. Ac yr enillydd fi'n credu, y gouda, sy'n gyda fi... Da iawn. Mae gyda fi hwn, achos, so fi'n gwybod os chi'n gwybod hyn, ond mae gyda fi gwaed yr iseldiroedd yna fi. Bod yn hen dad ci wedi neidio off tramp steamer yn Casnewydd, Doctor Casnewydd, a wedi aros. So, dychmyga pa mor wael oedd yr iseldiroedd.
aros dociau Casnewydd yn lle. So, dyna ni. So, boes, cariwch mlaen I fwyta, ond byddwch yn barod I ateb cwestiwn pan mae'n dod atych chi. Alun Bryn, pan mae'r Pringles am yn mewn, ni angen ti ar mute, fi'n credu. Fi'n mynd I weid. Wel, fi wedi trefnu quiz bach I ni heno. Ni wedi bod yn trafod hoff gaws ein prif weinidog. Wel, dwi wedi trefnu quiz o'r enw prif gaws ein hoff weinidog. Prif gaws ein hoff weinidog. So, dwi wedi bod mewn cysylltiad gyda cwpl o bobl ordeinedig ar draws y wlad. Ac I ni wedi dyfalu, chi'n mynd I dyfalu ei hoff gaws. Felly, nawn ni dechrau gyda Rees Llwyd o cyrsalem Cynarfon, sydd brawd yng nghyfraith Aron Treharne, fyna, so dylsyn nhw'n gwybod. Iawn, beth chi'n meddwl? A pam, ni eisiau gwybod reswm pam. Pwy sy'n mi dechrau ni off? Rees Llwyd, cyrsalem Cynarfon. Go on, Aron. Wel, dwi'n meddwl, mae'n hoffi bara nag yw e? O, ydy. So, rhywbeth mozzarella, dwi'n meddwl bod e'n sprinkler fe ar I fara fe. A'n pobi e. Yeah, sort of bruschetta style. Unrhyw advances ar mozzarella? Unrhyw syniadau? Fi'n mynd I fynd am mwy na thebyg ar y accompaniment gorau I bara, sef camembert. Camembert? Oh, yeah. Fel bach o baked camembert, dip o bara mewn. Corio ti yn... Wel, oedd ei weinidog gan y ti am spel, so dylsyn gael... Wel, mae Rees yn rili falch bod na waed Ffranig ynddo fo. Mae'n siarad am hwnna o hyd. Dwi jyst mynd I mynd am Bri, I guess, fel dyna beth dwi'n meddwl. Wel, yr ateb yw Emmental. Yeah, sorry. Neb wedi cael hwnna. Ond fi'n cael dangos Alun, mae ateb meddwl Emmental. I Llwyd, eat your heart out fyna. Nesaf te, beth am y parcherig Rhan Murphy? Beth chi'n meddwl? Oh gosh, rhywbeth caled. Beth chi'n meddwl? Corey, unrhyw syniadau? Just, bydde fi jyst yn dweud cheddar, just straight cheddar. Fi deall, just bang. Just fel ar y plat. Unrhyw syniadau eraill gyda unrhyw? Falle caws punchy fel parmesan. Ooh, fel hard cheese. Hard cheese, yeah. Neu beth o dan ti, Annie? Unrhyw syniadau? Dwi'n meddwl bod mae Rhan yn fel... There's a hard exterior, ond dwi'n meddwl bod yna fel soft inside. So dwi'n mynd I am Baby Bell. Pan o fi'n byw gyda Rhan, o'n i'n hamro'r Baby Bell. Point, well, actually, yr ateb yw Busang. Oh, you see. Toast, it's even that Rhan ac oedd ti'n allu bwyta fe gyda. Ddal iawn. Eisiau. Iawn. Lle dyn ni mynd nesaf? Emyr James, Caerdydd. Emyr James, Caerdydd. Rhywbeth fel manchego, rhywbeth exotic. Mae'n licio meddwl bod yn teithio'r mawr. Pan o'n i'n coleg, oedd wastad yn dweud, beth ti ddim yn deall hwn achos ti ddim wedi bod yn teithio. So manchego, Alun? Dwi'n mynd I weid fel Beechwood smoked cheddar. Mae'n dda. Gyda'r paprika ni'n neud. Corey, beth yn dan ti? Yn anffodus dwi ddim yn nabod o mor dda. Dwi'n meddwl bod efo'n mynd am yr Australian smoked thing. Australian smoked? Austrian, sorry. Wel, mae'n siŵr fod Australian. Probably. Yr ateb yw, fi ddim yn gwybod sut I weid hwn. Compt? Neu comte? Dwi'n meddwl mae'n fel ar y diwedd. Ond, in brackets, honourable mention i'r manchego, Aron. So, fy pwynt I Aron. Mae Aron un pwynt fyna. Iawn, nesaf, Rodri Glyn, Llansanan, wedi bod ar y podlediad. Beth chi'n meddwl? Alun, dechrau ni off, Rodri Glyn. Llansanan yn lle eitha fel insular iawn, nag yw e?
Caws o'r ffem drws nesaf. Wel, dwi ddim, actually. Mae fe o Gymru, ond dwi ddim o ardal Llansannan, mae'n rhaid fi weid. Unrhyw syniadau? Aron? Caerffili? Yes, mae Rodri Glyn a Mark Drakeford wedi dewis yr un caws. Ond mae Rodri Glyn actually'n deud y gwir yn wahanol i Mark Drakeford. O'n i nes i ffindio hwn mas pan nes i mynd i ti Rodri Glyn 2 flynedd yn ôl. So mae'n gwbl wir. Nesa, y parchedig Ezeas Grandis o ardal Llanelli, ond wrth gwrs o'r wladfa yn reiddiol. Go on, Aron, dechrau ni off. Ezeas Grandis. Mae rhaid fi gael bach amser i feddwl am hwnna. I fod yn onest, dych chi ddim yn mynd i dyfalu fe. Dwi ddim yn mynd. Ond byddai'n ymwneud. Bydden ni'n geso rhyw fath o caws gafr neu rhywbeth odd fel yna. Dwi ddim yn caws gafr, mae fe'n caws buwch, dwi wedi gwir, achos dwi wedi Google fe. I ffindio mas beth yw e. Cawn mi weid wrthych chi, enw'r caws yw sardo. Swnio hefyd neu a cweso a sardo, fel ni yn Google fe. A un arall sydd gyda ni ar ôl, yr holl ffordd yn dimbych, Andras Iago. Cori, beth ti'n meddwl? Chi'n gwybod beth, dwi'n jyst yn wedi rhoi allan o cawsys dwi'n gwybod am. Dwi'n dod o America, da ni jyst hefo fel caws ffug, chi'n gwybod? Bechod. Dwi'n gallu deud. Wel, i fod yn onest, mae gen ti dan o caws Americanaidd fan Alun, o'n i'n meddwl. Ti eisiau dangos i'r byd. Yn plastig, ie. Fi? Ie. Ie, i'n mech melyn yna. Ond y fel 8 gwahanol caws yn y plat na, gych chi'n gwrando, mae'r plat yn wag. Ti ddim yn mynd i teimlo dda. Yr ateb, Andras Iago. Stilton? Cheddar. Diflas. Cheddar. Just Staple. cheddar. Yeah, well, dyna ni. Quiz, a a bit gorau am y quiz yna, the teitl fi'n credu, fi'n cytuno. Prif gaws ein hoff weinidog. Oedd e just o rhaid i ni wneud ar gyfer yr teitl yna. Wel, heno, ni'n mynd i bod yn siarad am lyfr Titus yn y Testament Newydd. Ni'n mynd i ddarllen o Titus 1, so os chi moyn agor darllen gyda ni, mae croeso i chi wneud wrth gwrs, ond cyn i ni ddarllen, mae Alun mynd i roi cyflwyniad i ni i lyfr Titus. Diolch, Alun. Iawn, diolch. Wel, mae'r cyflwyniad yma tua 4 munud, ond dwi'n newydd fyta llon plat y gaws, so ti'n gobeithio fyddai'n para'r i ddod i diwedd. Wel, mae llythyr Paul i Titus yn un fyr iawn, dim ond rhyw 3 phennod sydd yna, ond mae Paul fel sydd yn nodweddiadol o'i sgwennu e. Mae'n mynd ati i ddelio gyda'i destun mewn ffordd uniongyrchol iawn. Mae'n llythyr sydd yn hollol crammed gyda dysgeidiaeth sydd i'w gymhwyso. Mae Titus, derbynydd y llythyr, yn un o gydweithwyr agos Paul, wrth i'r eglwys fore'r eglwys gynnar, gael ei sefydlu ar draws môr y canoldir, y Mediterranean, a'r dwyrain canol. Nawr, rôl Titus wrth i ni gwrdd y fe fan hyn yw i rannu'r newyddion da a chryfhau ac adeiladu'r eglwysi ar ynys Creta, sef Crete, un o ynysoedd Groeg. Fel cynrychiolydd ar gyfer Paul, sydd, fel ni'n gwybod, yn apostol i'r cenhedloedd, hynny yw yr apostol i'r rhai nad oedd yn dod o dras Iddewig. Felly mae Titus ar ynys Creta yn gweithio gyda'r eglwysi sydd yna, yn cydlynu ac yn adeiladu. Mae Paul yn ysgrifennu ato fe ac yn gosod allan sut mae Titus fod i gyflawni ei dasg. Ni felly'n dod at gynnwys y llythyr, ac os oeddwn ni'n rhoi subtitle i lythyr Paul i Titus, nes ni'n dweud hyn: Titus, y gwir a sut yw amddiffyn e. Mae geiriau cychwynnol Paul yn helpu fframio hyn. Dyma beth mae'r adnod cyntaf yn dweud. Llythyr gan Paul, gwas i Dduw, a chynrychiolydd personol, neu apostol, Iesu Grist y Meseia. Dwi'n gweithio ar mwyn gweld y rhai mae Duw wedi ei dewis yn dod i gredu, a'i helpu nhw i ddeall y gwir yn well,
iddyn nhw allu byw fel mae Duw am iddyn nhw fyw. So mae Paul yn dechrau trwy wneud yn amlwg bod gwirionedd yn bodoli. A mae hwnnw yn wirionedd objective. It's an objective truth. A mae Paul yn dweud, wel, mae gwybod y gwirionedd yma yn mynd i helpu ni fyw fel mae Duw am yn ei fyw. A ni'n gweld, mae hwn mewn gwirionedd yn ganlyniad i gymeriad Duw. Mae Paul yn disgrifio Duw fel un sydd yn ddigelwyddog. A mae hwnna mewn contrast clir i'r pantheon Groegaidd bydde pobl Creta wedi credu yn nhw cyn i Gristnogaeth ddod i'r ynys. Oedd Duwiau'r Groegiad yn adnabyddus am eu twyllo nhw a'i nodweddion dynol nhw. Felly roedd cyflwyno perffeithrwydd a gwirionedd y Duw byw yn hanfodol ar Creta, dangos i fod e'n dduw oedd yn wahanol. Yn enwedig gan fod bywyd perffaith, dibechod a digelwyddog Iesu Grist, Duw y Mab, yn holl bwysig i ddeall a derbyn yr Efengyl. So mae Paul yn mynd mlaen i atgoffa Titus o'i waith e. Mae e fod i apwyntio arweinwyr neu henuriaid, elders, ym mhob tref. A mae'r dynion yma i fod yn rhai sydd â nodweddion cymeriad arbennig. A'r cymhwyster arbennig hyn hefyd, ei bod nhw yn dal eu gafael yn dyn yn y gair fel maen nhw wedi ei dysgu, mwyn dysgu eraill ac amddiffyn y gwir. So mae penodi'r henuriaid yma yn allweddol i ni'n gweld oherwydd bod gau athrawon, sef false teachers, wedi codi yn Creta, a mae rhaid amddiffyn y gwirionedd yn erbyn yr ymwrsyddiadau sy'n dod. Felly, sut dyn ni'n amddiffyn y gwir? Wel, mae Paul yn cynnig y ffordd cyntaf arweinyddiaeth mewn eglwys sydd yn dal ei gafael yn dyn yn gair Duw, yn ei ddysgu fe i eraill ac yn sefyll lan dros y gwir. Mae Paul yn dangos i ni wedyn bod y ffordd mae'r holl unigolion yn yr eglwys yn byw yn helpu i amddiffyn y gwirionedd hefyd. Mae Titus fod i ddysgu'r holl bobl sut i fyw. A ni'n gweld pam hefyd, mae gwirionedd yr Efengyl, mae Paul yn dweud, yn ein hyfforddi ni i wrthod anifioldeb a byw yn ddisgybledig ac yn dduwiol. Mae bywyd sydd wedi trawsnewid yn amddiffyn y gwir oherwydd bod bywydau sydd wedi trawsnewid yn tystiolaethu i'r gwir. Maen nhw'n tystiolaethu i bwer yr Efengyl a gwaith yr ysbryd glân mewn person sydd wedi dod i gredu. Mae Paul wedyn yn dangos i ni'n eglur gan ddisgrifio'r hyn mae'n dweud fel gair i'w gredu bod Duw yn ein hachub ni trwy ras. Dyma mae'n ei ddweud. Oherwydd fe fi omninnau hefyd un amser yn ffôl, yn anefydd a'r gyfeilion, sef error, yn gaethweision i amryfal chwantau a phlysurau, a'n bywyd yn llawn malus a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn cysau ein gilydd. Ond pan amlygwyd daioni Duw, ein gwaredwr, a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni. Nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a wnaethon ni, ond o'i drigaredd ei hun. Fe'n hachubodd ni trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân. A dywallodd ef arnom ni yn helaeth drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Ei ddiben oedd ein cyfiawnhau drwy ei ras, ac mewn gobaith ein gwneud yn etifeddion bywyd trygwyddol. Dyma beth yw'r gwirionedd mae Titus fod i amddiffyn. Dyma'r dasg sydd ganddo fe. A mae Paul wedyn yn nodi'r ffordd olaf dyn ni bod i ddangos bod hyn yn wir drwy ymroi i weithredoedd da, weithredoedd sydd yn addurno yr hyn dyn ni'n ei gredu. Mae Paul yn gorffen ei ddysgeidiaeth drwy gymell Titus i rhybuddio ac ailrybuddio, ac os ydy'r pobl yma'n parhau, i ymwrthod a phobl sydd yn mynnu creu rhaniadau yn yr eglwys. Mae'r llythyr wedyn yn gorffen gyda chyfarchion personol ar adnod hyfryd hyn. A mae pawb sydd gyda mi yn dygyfarch, prof yng nghyfarchion i'r rhai sydd yn ein caru ni yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. So, mae llythyr Paul i Titus ynglyn â beth yw'r gwir a sut mae'r eglwys yn ei amddiffyn e. Diolch Aron. Mae'n llyfr fel mae'n dweud, mae mor byr bydde fe'n un hyfryd i jyst eistedd lawr gyda, ac un o'r llyfr na jyst yn mynd trwy'r mewn un go, ac gawn ni annog chi
i wneud hynny. Wel, dyn ni ddim, bod ni wedi dweud hwnna, dyn ni ddim yn mynd i trafod y llyfr i gyd heno. Dyn ni'n mynd i trafod, dweud y gwir, darlleniad byr iawn, 5 adnod, a fi'n mynd i ofyn i Aron os wnaeth e darllen hwnna i ni yna. Fi'n credu Titus 1, 5 i 9, ydw i'n iawn? Ie, so wnawn ni darllen Titus 1 a o adnod 5 i adnod 9. Fy mwriad wrth dy adael ar ôl yn Creta oedd i ti gael trefn ar y pethau oedd yn aros heb ei gwneud, a sefydlu henuriaid ym mhob tref yn ôl fy nghyfarwyddyd i ti. Rhaid i henuriad fod yn ddi-fai, yn nŵr i un wraig a'i blant yn gledinwyr, heb fod wedi cyhuddo o afradlonedd nac yn afreolus. Oherwydd rhaid i arolygydd fod yn ddi-fai ac yntau yn oruchwyliwr yng ngwasanaeth Duw. Rhaid iddo beidio a bod yn drahais, nac yn fyr ei dymer, nac yn rhy hoff o win, nac yn rhy barod i daro, nac yn un sy'n chwennych elw anonest, ond yn lletygar ac yn caru daioni, yn ddisgybledig, yn gyfiawn, yn sanctaidd, yn feistr arno'i hun. Dylai ddal ei afael yn dyn yn y gair sydd i'w gredu ac sy'n gyson ar hyn a ddysgur, mwyn iddo fedru annog eraill a'i athrawiaeth iach a gwrthbrofi cyfeiliornad ei wrthwynebwyr. Diolch, Aron. Wel, mae gennym ni 3 cwestiwn i trafod heno. Ac Alun, dwi'n mynd i ofyn i ti ofyn dy gwestiwn di gyntaf, os gwelwch hwnna. Cool, diolch. Wel, ni'n byw mewn celebrity culture, nag i ni. Ac oherwydd hynny, dwi'n meddwl am y ffaith, mae'n tueddiad falle gyda ni i godi dawn person fel rhywbeth sydd yn arbennig. So y cwestiwn sydd gyda fi yw, oherwydd y diwylliant yma ni'n byw ynddi, ydyn ni'n pwysleisio dawn person, enghraifft y dawn i bregethu, dros eu cymeriad nhw, yn enwedig pan dyn ni'n ystyried henuriaid. So beth yw canlyniadau gwneud hynny, a beth yw'r traps i ni gallu cwmpo i sydd yn pwysleisio dawn dros gymeriad? Ie, grêt. Ac hynadur yw rhywun sydd yn arwain yn yr eglwys. Yn ei weid gymaint â hynny, anyway. Mi'n siŵr mae lot o bobl gyda barn gwahanol ar union beth yw e. So wrth i ni edrych ar pwy sydd i arwain, ydyn ni'n pwysleisio eu dawn nhw, eu gallu nhw, mwy na pwy ydyn nhw, mwy na eu cymeriad nhw. Mae'n cwestiwn grêt. Cori, neu di ddechrau ni off ar y cwestiwn yma. Ie, o'na sôn am celebrity culture. Dwi ddim yn gweld bod ni'n gweld hynny gymaint yng Nghymru, wel, yn yr ochr iaith Gymraeg, ond da ni yn gweld hynny yn yr eglwys cyffredinol, byddai fi'n gweud yn sicr. Chi'n gwybod, mae yna lot o pobl sydd yn, chi'n gwybod, maen nhw'n cael eu rhoi ar pedestal rhyw ffordd, a wedyn maen nhw'n cwympo off ohono fo, a wedyn oherwydd eu cymeriad nhw, oherwydd nad dwys na ddim, chi'n gwybod, dwys ddim cymuned o'i gwmpas sydd yn gallu dweud y gwir iddyn nhw oherwydd maen nhw'n cael rhywbeth o pŵer. Ond fel mae Titus yn dweud, wel, fel mae Paul yn dweud i Titus fan hyn, mae cymeriad yn holl pwysig. Mae dawn hefyd yn holl pwysig, ond beth mae Paul yn dweud ydy mae rhaid i nhw ddau gweithio gyda'i gilydd. Mae dawn yn rhywbeth mae'r ysbryd yn trwy i rhywun, i'w ddefnyddio yn yr eglwys, ond mae hefyd mae rhaid i ni edrych yn fanwl ar cymeriad y person a sut maen nhw'n ymdrin y pobl o'i gwmpas, fel mae'n dweud fan hyn, eu teulu, eu ffrindiau, yr eglwys, eu curoddolwyr. Ie, yn sicr. Aron, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? Ie, wel, gan bod ti wedi sôn am Dafydd a'i gaws y barod, o'n i'n meddwl, mae Dafydd yn esiampl perffaith pan mae'n cael ei ddewis i fod yn frenin nag yw e, o sut mae Duw yn dewis rhywun i fod yn arweinydd, a mae hwnna'n wir trwy y Beibl i gyd, really, bod e'n dewis pobl nid ar sail beth sydd ganddyn nhw i gynnig i ddew neu bobl eraill, ond ar sail pwy ydyn nhw. Nid bod nhw'n berffaith, nid bod nhw, ni'n gweld hynny, mae Dafydd ei hun, ond bod yna rhywbeth am eu cymeriad nhw sydd yn wahanol. A felly mae ei i weld i fi bod e'n dewis pobl o nôl i cymeriad nhw, a wedyn, fel oedd Cori'n dweud, yn ei donio nhw. A fi yn meddwl bod hwnna yn falle egwyddor dyle bod ni'n edrych arno, so pan ni'n
chwilio am arweinydd yn yn eglwysi ni, nid y peth cyntaf ni edrych amdano yw ydyn nhw ar yw ddawn arbennig, ydyn nhw'n gyfathrebwyr da, ydyn nhw'n hyn llall ag arall, ond yn hytrach sut fath o Gristion ydyn nhw, sut mae cerddediad nhw, ydyn nhw'n ffyddlon, ydyn nhw'n yn ceisio ddaioni, a fel petai bod Titus a darnau eraill o'r Beibl yn rhyw fath o checklist i ni, a bod ni'n edrych am, dyma beth ni'n edrych amdano, dyma'r qualifications os hoffech chi, y cymwyster ni angen mwyn bod pobl yn dod yn arweinwyr. Fi'n credu bod hwnna falle yn cael ei esgiluso i neglecto tyn bach ar drail, mae rhywun yn gallu canu neu mae rhywun yn gallu cyfathrebu gwirioneddau hyd yn oed yn dda. Fi'n credu pan ni'n edrych ar y pitfalls wedyn, fi'n credu dyna lle ni'n gweld problemau fe, lle ni'n gweld oherwydd bod nhw ddim yn gwneud beth maen nhw'n dysgu neu ddim yn ffyddlon neu ddim yn y pethau mae Paul yn sôn am i Titus. Di pobl yn y pen draw ddim yn gwrando arnyn nhw, di pobl yn y pen draw does dim hygrededd gyda nhw o gwbl. So credu dyna falle lle mae angen i ni fod yn ofalus wedyn. Ni siarad am un gweinidog yn barod na ddim enwi fe, ond chyfo pobl sydd wedi bod mewn celebrity status yn America, ond oherwydd falle bod pŵer ganddo fe a bod e'n ddawnus, o Derek yn dechrau poeni fanna bod fi wedi mention fel un o'r boes oedd ar y caws. Dim o gwbl, na. Ond fel dyna wastad y temptasiwn, fel bod yr adoniau yn fwy pwysig na y cymeriad. A mae eisiau ni warchod i'n calon yn hynny gyda hwnna hefyd ac atgoffa ni pwy bynnag sydd yn henuriad neu'n weinidog. I ni ddim ond yma oherwydd y Dweud i'n donio ni, nid oherwydd bod gyda ni rhywbeth gwell na rhywun arall. Ie. O'n i'n meddwl am Iesu, hynna, ni wedi bod yn darllen, y Gomer wedi bod yn mynd trwy Marc ar dydd Mercher. A mae Marc wrth iddo fe dadbacio 3 mlynedd Iesu, o weinidogaeth Iesu. Mae'n really diddorol, mae'n pwysleisio beth nath Iesu wneud, ond mae'n pwysleisio gymaint pwy yw Iesu a'i natur a pwy yw ei gymeriad ydy. Ac fi'n credu, mae hwnna'n lle dyn ni'n dechrau dyn ni'n dechrau gyda Iesu Grist, ei waith a ei berson. Ac a mae hwnna wedyn yn dod i mewn i'n trafodaeth ni am union beth ni'n siarad am yr henuriaid. O'n i hefyd yn meddwl, os chi'n gadlu fi just siarad am hanes tipyn bach, fi'n credu mae hwn wedi bod yn broblem yng Nghymru am amser hir, actually. Chi'n meddwl am diwygiad 1994 am yr ffrwydr mae llwyth o bobl yn dod yn Gristnogion. Mae llwyth o bobl yn y cymoedd, er enghraifft, yn dod yn Gristnogion a'r gweithwyr yn codi capeli ac eglwysi yn bob. Nes i sgweud treithad am hwn pan o'n i yn y brifysgol. Ac nes i cael y llongyfarch ar fod yn hanesydd Marcsaidd. Ac nath y darlith dweud, sut ti'n teimlo bod yn hanesydd Marcsaidd? Wedi si, wel, hwn di'r marc gorau dwi wedi cael trwy blwyddyn, so I'll take it. Ond chi'n meddwl pan oedd yr Gristnogion, a pan oedd y bobl yma'n dod yn Gristnogion ac yr gweithwyr yn adeiladu ei capeli nhw ac yn plannu ei eglwysi nhw am sy'n exciting iawn, maen nhw'n dechrau colli ei impact nhw pan maen nhw'n dechrau rhoi managers y pyllau glo mewn fel diaconiad yn lle y gweithwyr mewn fel diaconiad. Maen nhw'n dechrau colli o edge nhw pan maen nhw'n dewis y pobl sydd yn impresif i'r byd fel henuriaid a diaconiad yn lle y pobl dylse fod. A fi'n credu mae hwnna'n gwers enfawr i ni, actually. Fi'n siŵr bod hwnna'n un o'r ysymau dyn ni'n gweld y diwygiad yna ddim yn cael falle gymaint o impact ag byddwn ni'n disgwyl. Yw, wnaethon nhw dechrau gweld pethau'r byd yn impresif i fe. A pobl y byd yn impresif. Mae wedi cael dyrchafiaeth yn gwaith, so dos ni roi dyrchafiaeth iddo fe o ran hynadur, a dwi ddim yn credu mae dyna mae Paul yn gwneud fan hyn ar Creta o gwybod. Byddwn ni'n lyfio gwybod y broses, byddwn ni'n lyfio gwybod sut oedd Paul yn dewis henuriad, byddwn ni'n really diddorol, byddwn fe. Aron, ti eisiau dod mewn ar dy gwestiwn di hunain? Ie, wrth gwrs. Dwi'n meddwl mae rhan ohono fe yw
ma dawn yn gallu fod yn rhywbeth amlwg iawn. Mae'n eitha hawdd i ni i weld dawn rhywun, ond er mwyn deall cymeriad rhywun, mae rhaid i bod ni'n nabod nhw am amser hir iawn, a gweld eu tyfiant nhw yn yr arglwydd, a gweld y cymeriad yn datblygu. So, mae'n neud penderfyniad ynglyn ag arweinyddiaeth ar sail cymeriad yn anoddach, a mae'n cymryd mwy o amser a mae'n broses hir dymor. Ond, mae'n bwysig gwneud fel yna, dwi'n meddwl. So ni'n dweud hefyd bod o werth chwilio'r Beibl a gofyn beth mae'r Beibl yn dweud am ddawn henadur. A beth yw'r gofyn? A swn i'n gweud yn bersonol bod ddim o reidrwydd rhaid i henadur brygethu, a gadewch i fi jyst esbonio hynny. Yr hyn sy'n cael ei ofyn o ran dawn yw i ddysgu. Nawr, yn ein eglwys i ni, mae hwnna'n amlwg yn gallu edrych fel astudiaeth Beibl yn wythnosol, a bod un o'r henuriaid yn gyfrifol dros hynny, lle yn amlwg mae'r Efengyl yn cael ei gyhoeddi, ond dyw e ddim yn edrych fel pregethu ar y sil fel petai, neu yn disgyblu henadur sydd yn gyfrifol dros one-to-one discipleships, lle eto mae yna ddysgu yn cael ei wneud, fel mae Paul yn defnyddio fan hyn yn Titus, annog eraill ar athrawiaeth iach. Dyna beth sy'n cael ei ofyn o'r henadur fan hyn. So dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd werth i ni edrych ar gair Duw ac ystyried hefyd. Mae'n credu werth pwynt yma, bydd yna rai sydd yn dysgu sydd ddim yn henuriaid hefyd. I fflip o fe'n ffordd arall hefyd. Sorry. Os gai wedyn yn gyflym iawn, so mae yna erthygl reit ar wefan Crossway, os chi eisiau darllen mwy am hwn, gan dyn enw Jeremy Renner, a enw fe yw 10 Things You Should Know About Church Elders, a newn ni roi'r link i hwnna ar ddiwedd, yn y podcast. A falle newn ni ffindio cwpl o links, actually, i gyd rannu rhywbeth ar hwnna'n. Diolch am y cwestiwn yna, mae'n diddorol nag yw i drafod pwy yw'r henadur, pwy yw'r gwneudog, rhywbeth falle dyn ni ddim wedi meddwl amdano o'r blaen. Aron, dyn ni'n mynd i fynd i dy gwestiwn di nesaf. Wel, o'n i'n meddwl am adnod 9, lle mae Paul yn dweud dyle henuriad ddal ei afael yn dyn yn y gair sydd i'w gredu a sy'n gyson ar hyn sy'n cael ei ddysgu. Sut mae hynny'n edrych yn ymarferol i ddal gafael yn y gair yna, yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd? Beth mynd i olygu i wneud hynny? Cori, dechrau ni off. Gyda'r cwestiwn yma. Beth yw ei fod yn berson i ddal gafael yn y gair? Mae hwnna'n cwestiwn really dda. Mae'n cwestiwn dwi'n meddwl am o hyd. Beth yw yn golygu i gael dal gafael ar y gair. Wel, dwi'n meddwl, y peth pwysig yw darllen yna. Yn aml iawn, y mwyaf aml ag allan ni. Trafod o gyda eraill. Bod darllen nhw gyda calon gweddigar. Ond hefyd, just edrych mewn i'w cyd-destun greiddio, mae hwnna wastad yn help mawr. Ond hefyd, deall ein cyd-destun ni, o ran sut ydyn ni'n mynd at y gair, sut ydyn ni'n ymdrin y gair, sut ydyn ni yn ddefnyddio'r gair. Ond, deall awdurdod gair Duw, fel dyma sut mae Duw yn siarad i ni mewn ffordd pwerus, ond i'w ddefnyddio mewn ffordd sy'n rhoi bywyd i'n gilydd yn pwysig iawn. Sori, mae yna Corin yn cerdded rownd, so weithio dwi'n sefyll lan a just... Cori ar Corin. Dwi'n ofyn nhw yn drwg. Ond hwnna yw cynghanedd cyntaf y podlediad. Efallai. Iawn, Alun, gyda di mewn ar y cwestiwn yma. Beth yw ei ddal gafael yn y gair? Diolch, mae Cori wedi rhoi cwpl o beth ymarferol fyna. Dwi ddim fel arfer yn boi emosiynol iawn, neu dwi ddim yn dangos emosiwn yn dda iawn, ond diolch, mae rhaid i wedi, mae dal gafael yn dyn yn y gair, mae rhaid caru'r gair. Mae rhaid i ni garu gair Duw. Dwi eisiau darllen o beth sydyn iawn o Salm 119. Dwi ddim yn mynd i darllen yr holl beth, it's the monster psalm, it's massive. Mae'r salmydd yn trafod gair Duw, a mae'n dweud hyn, mae dy fanedigaethau'n rhyfeddol am hynny o rwyf yn ei cadw. Pan datguddir dy air, bydd yn goleo ac yn rhoi deall i'r syml.
Rwyf yn agor fy ngheg mewn blis oherwydd rwyf yn dyheu am dy orchmynion. A mae'n amlwg bod y sawmydd fan hyn, mae'n caru gair Duw. A dwi'n meddwl, pan ti'n edrych ar arweinwyr a sut maen nhw fod i ddal i gafel yn dyn yn y gair, dyle fod dyheuad ac ysu i ddarllen ac i treulio amser a trwytho hunain yn y gair. Ond wedyn bod yna ffrwyth yn hynny bod i bywydau nhw yn edrych fel y gair. Dwi'n meddwl, o'n i'n meddwl am hyn gyda hefyd wrth ystyried y cwestiwn yma. Mae'n canlyniad i beidio dal yn dyn. Ac os ydych chi'n meddwl reit nôl i'r cychwyn yn Genesis, tardd yr holl broblem oedd bod Adda ac Efa wedi credu celwydd. O'n nhw wedi gwrthod y gwirionedd. O'n nhw ddim wedi dal ei gafael yn dyn yn yr hyn oedd Duw wedi dweud wrthyn nhw. O'n nhw wedi credu cael athrawiaeth a felly nath pob dim mynd ar chwal. So mae'n holl bwysig bod ein arweinwyr a'n eglwysi ni yn caru ac yn dal yn dyn yn y gair. Ie, sicr. Na, jyst bod yn person y Beibl. A mae'r Beibl yw sylfaen ein bywydau ni, yn dyfa. Gwneud mae'n bwysig pwynt mas fi'n dros fi'n gwneud yn gynharach. Pan dyn ni'n sôn am beth yw ei fod yn hynadur a'r pethau mae Paul yn disgwyl o'r hynadur, mae rhan fwyaf o beth yna'n wir i'r Cristion yn gyffredinol. Mi'n gwneud mae hwnna'n rhywbeth dylse ni wedi pwynt mas. Dyw e ddim fel mae rhywun yn dod yn hynadur ac yn sydyn, mae switch yn mynd yn nawr maen nhw'n gofod bod yn person yma, sy'n cael ei disgrifio. Maen nhw'n dod yn henuriaid oherwydd maen nhw'n y pobl yma'n barod, yn dyfa. So, dyn ni gyd fel Cristnogion eisiau bod yn pobl y gair a dan gafel y gair. So mae hwnna'n yn bwysig, ond bod ni'n adeiladu'n bywydau ni ar y gair. A o'n i'n hefyd yn meddwl, wel, mae bwysig sort of pwynt mas beth dwi ddim yn meddwl. Dwi ddim actually yn meddwl i fod y diwynydd gorau yn y byd. Dwi ddim yn golygu fod y diwynydd mwyaf clyfar. Dwi ddim yn golygu i dal gafel mewn rhyw diwynyddiaeth arbennig. Mi'n credu mae hwn yn really bwysig, fi'n siŵr byddwn ni gyd yn dadlen mae'n diwynyddiaeth ni wedi adeiladu ar y gair, ond ni fynd yn bellach hwn i ni dal gafel yn y gair ei hunain. Nid just mewn rhyw syniadaeth sydd o gwmpas y gair. Byddwch yn person y gair, i mynd yn really ymarferol. Oedd yn gweinidog i pan o'n i'n tyfu lan. Os o'n i'n cario'n Beibl fi mewn i'r capel, oedd e'n cymryd y Beibl off fi, ac oedd e'n edrych ar y tudalennau, a i weld os o'n nhw'n digon brwnt. I weld os o'n nhw wedi cael ei darllen, a byddwn y rei bits oedd yn fwy brwnt nag eraill. Ond ni eisiau bod yn pobl sydd just yn llyncu, sydd just yn sychedu am y gair. Aron, ti eisiau dod mewn i orffen off dy gwestiwn di? Ie, fi'n meddwl bod chi gyd i dweud pethau grêt. O'n i just yn meddwl am, sort of, fel Alun yn dweud mewn ffordd, ni wedi bod yn mynd fel eglwys trwy Genesis, o dechrau Genesis. Un o'r pethau chi jyst yn gweld yw mae ffydd yw i gredu Duw, credu yng ngair Duw. So mae Duw yn dweud rhywbeth, mae'n rhoi addewid neu mae'n rhoi cyfamod, a ffydd wedyn yw i gredu bod hwnna'n wir. A dyna pam mae gair Duw mor bwysig oherwydd bod e'n gair Duw, yr pwy sy'n dweud e. A fi'n meddwl, mae deall hynny ddechrau'n holl bwysig. Ond wedyn, byw arno fe, neu byw yn ei ole, so bod ni'n deall mai hwnna yw y bara un enaid ni, hwnna yw be ni'n byw off. So os nag oes gair Duw yn cael ei digesto fel petai, dyn ni ddim yn mynd i dyfu, dyn ni ddim yn mynd i glywed gair, dyn ni'n mynd i glywed llais Duw yn siarad gyda ni ac yn y blaen. So mae lot o bobl yn aml yn mynd i ryw fath o'r ret yn un o'r pethau sy'n mynd gyntaf yn aml yn ein perthynas ni gyda Duw yw darllen y Beibl. A mae'n meddwl, pan bod fi'n stryglo gymaint, yn aml hwnna yw'r ateb, achos maen nhw wedi esgiluso gair Duw ei hun. So mae hwnna wastad fel y first port of call, os nag chi'n allan unrhyw beth arall, hwnna, darllen y Beibl. A mwynhau y Beibl, jyst mwyn sort of wneud yr achos am mwynhau y Beibl. Darllen
llyfr o'r Santa Biblia gan Justo Gonzalez. Mae'n siŵr o fe Isaias Grandis yn mwynhau y llyfr yma. Ond mae e'n mynd, mae e wedi bod mewn byd sort of diwinyddiaeth academaidd. A mae e'n dechrau'r llyfr trwy just dweud pa mor braf yw e, just dod nôl i'r Beibl fel llyfr chi just yn mwynhau. A just cael darllen y storïau a just cymryd nhw mewn a just sort of sowcio nhw lan, a fi'n credu, mae real problem yng Nghymru fi'n credu yn enwedig. I ni'n meddwl bod ni'n gofod mynd yn glyfar iawn gyda'r Beibl. Mae rhyw, o mam gi fi, oedd hi wastad, it's very clever. Mae'n glyfar, bwysig iawn a i ni fel Cymru. Yn siŵr achos ni'n hanes ni'n cael ein galw'r gwrthwyneb. Ond fi'n credu, mae yna rhywbeth mewn jyst mwynhau y Beibl am beth yw e. A just ymlacio yn y Beibl hefyd. Dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth really pwysig i rhai sy'n pregethu gofio hefyd. Bod darllen y Beibl ddim i gyd am sut ni'n paratoi pregaeth arno fe. Ond bod ni yn, fel ti'n gweud, just darllen mwyn sowcio arno fe, mwynhau. Sicr. Wel, mae gen i un cwestiwn arall. Mae'n dod o adnod 8 fyna, Cori, cwestiwn ti yw e. Wel, mae hynny'n cysylltiedig i cwestiwn Alun, really. Achos oedden ni'n trafod cymeriad arweinwyr yn yr eglwys, ac hefyd yn sôn am celebrity culture sydd mae rhywun ar pedestal. A dwi'n meddwl, weithiau, da ni'n gweld arweinydd fel rhywun sydd ar ei bennau hun, da ni'n gweld nhw pan maen nhw'n dod allan o'r stydi ar y sil i wneud pregaeth. Ond fan hyn, mae'n sôn am yr arweinydd fel rhywun lletygar, rhywun sydd yn rhannu lletygarwch. Ac mae hyn yn golygu, mae yna rhywun da ni'n yn eu tai nhw, da ni'n gweld sut maen nhw'n trin eu teulu, da ni'n gweld sut maen nhw'n trin yr eglwys, oherwydd da ni'n gweld hwnna yn ymarferol o ddydd i ddydd wrth i ni bod o'i gwmpas ac o gwmpas ei teulu. Felly mae'n gorfod wneud ynglyn â lletygarwch, ond y cwestiwn yw, da ni ar hyn y bryd, os ydych chi'n gwrando 2020, y blwyddyn enwog, ar hyn y bryd, da ni mewn lockdown, felly mae lletygarwch yn edrych yn wahanol. Felly y cwestiwn yw sut allan ni bod yn pobl lletygar, sut allan ni bod yn arweinwyr eglwysig lletygar yn ystod y lockdown hyn neu y pandemic. Wel, Aron, fi'n mynd troi at y ti, gyntaf, fi'n gwybod bod chi yn teulu lletygar sy'n ymarfer lletygarwch, so Dweud wrthyn ni, sut mae hwnna'n edrych dros yr, 16 wythnos diwethaf erbyn hyn? I fod yn onest, mae wedi bod yn un o'r struggles falle i ni fel teulu, just o ran ni wedi arfer gyda cael pobl yn ein tai ni, a bod hwnna'n rhan eitha pwysig o bywyd yr eglwys, really. So mae wedi bod chydig bach yn od. Mae'n anodd iawn trial meithrin hwnna, fel fi'n siŵr mae pawb wedi ffindo. Ond wrth gwrs, hyd yn oed ar fel Zoom a pethau, dwi just ddim mor hawdd, dwi ddim yr un peth, dwi ddim fel cael pobl draw. Mae'n anodd iawn bod yn, dwi'n gallu cofio'r gair Cymraeg, transparent. Troloiw. Yn droloiw. Sorry, so, i beidio bod yn, i allu bod yn droloiw, mae'n anodd ar unrhyw fath o fel gyfrifiadur fel hyn. So fi'n meddwl mae yna rhywbeth i ddweud am just sylweddoli a falle gwerthfawrogi y fraint sydd gyda ni o allu bod gyda'n gilydd a bod yn lletygar. Dwi ddim yn meddwl bod na yn bersonol substitute iddo fe i gael cymdeithas. Ni wedi cael rhai pobl draw yn yr ardd ers i ni gael hawl i wneud hynny. Ond hyd yn oed wedyn, mae'n anodd nag yw e. Mae'n just yn fater o, fi'n credu gweddio, byddwn ni'n cael ailafel yn hwnna'n fi yn iawn a dal ati i fod mor lletygar. Os oes gan pobl tips am fod yn lletygar ar y we, fi'n edrych ymlaen i glywed i fod yn onest. Cysylltwch gyda ni, gadewch i ni wir. gwybod Genuine. Hoff gaws a sut i fod yn lletygar yn ystod lockdown, dyna ni moyn gwybod. Alun, beth amdano ti? Sut ti wedi bod yn lletygar yn ystod lockdown? Wel, eto, fel oedd Aron yn gweud, mae hwn yn rhywbeth dwi wedi really struglan gyda, cos yn Gomer, cyn lockdown, yr arferiad oedd
nos Iau, byddwn ni ar y ffordd nôl y gwaith yn pigo lan, pizzas y co-op, dips, unrhyw special request, garlic bread, gan Derek Rees, pastas efallai, anything going on. A just cael pawb rownd y ford yn y tŷ yn mwynhau. A mae ddim cael hynna, mae cael hwnna di just fel ffrwygo allan o wythnos wedi bod yn really, fel, neu fi teimlo'n really isel, heb gael pobl draw. Does na ddim substitute amdano fe, dwi'n meddwl. Fel chi wedi gweud, fel, os oes gan rhywun tips, bydd yn gret. Ond dwi'n meddwl, mae lletygarwch yn ei ystyr ehangach ynglyn â rhannu bywyd gyda pobl. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n golygu bod ni'n rhannu un bywydau go iawn ni, so bod ni'n trafod gyda phobl yr hyn i ni wedi stryglo gyda yn ystod lockdown. Yr hyn sy'n digwydd yn ein bywyd ni, bod ni'n neud amser er mwyn sicrhau bod ni'n rhan o fywydau'n gilydd. Dwi wedi treulio mwy amser ar FaceTime yn y cyfnod yma gyda fi, mae'n unrhyw cyfnod arall yn y mywyd i, yn siarad gyda ffrindiau, dwi fel, byswn ni fel arfer ddim actually siarad gyda gymaint o hynny. A mae'n golygu bod ni'n goffi fod lot yn fwy bwriadol yn y ffordd dyn ni'n meithrin perthnasau, dwi'n meddwl, neu mae wedi gorfod i fi wneud hynny. Sydd wedi bod yn rhywbeth really braf. Wrth i fi ddweud hyn, fi'n meddwl am fel rhestr o few people dwi'n really angen cysylltu gyda. Ond ie, fi'n meddwl mae'n herio ni i ystyried fel beth yw gwir ystyr, beth yw kind of tardd eisiau bod yn lletygar. Dwi'n meddwl mae'n edrych ar fywyd Iesu bod lletygarwch Iesu yn atynnu pobl. Dyna gyda fi i bydd yn yr boi yn y goeden. So cheis. Go on, dyna lawr. Ni'n mynd am fwyd. Come along. Cofia, dwi ddim yn dweud ti'n dod i TV so cheis. Mae'n dweud ti'n dod i TT. Yeah. I actually, fi'n credu hwnna'n y pwynt o fi eisiau gwneud. Dwi wedi really bod yn dysgu am beth yw am lletygarwch yn dros y blynyddoedd diwetha. Dyn ni'n bita lot fel capel, fel gallu dychmygu. Bwyta lot, a syniad fi oedd, ni'n gwahodd pobl i cael bwyd, a ni'n bwydo nhw, a ni'n llenwi nhw fel mam gys Cymreig, ni jyst yn stuffio nhw, pwdin, pob dim. Wedyn ni'n anfon nhw o'na. A mae Duw wedi bod dysgu ni am hwnna yw actually, mwyn bod yn lletygar, dwi ddim jyst yn golygu bwydo, mae'n golygu cynnwys pobl. A mae hwn wedi cael ei weid, really. Fi'n cofio, roedd un o'r turning points gyda ti, Alun, pan oedd ti'n dod i bita gyda ni, fi'n cofio ti'n dweud, fi'n mynd i golchi lan, ac o'n i jyst yn meddwl, na, ti'n gorist yna a derbyn, dwi'n mynd i golchi lan achos fi yw'r Christian. A wedi just dysgu, wrth i ti a Caws o pobl eraill dechrau golchi lan, o'ch chi'n dod yn rhan o gymuned yr eglwys. A wedyn o'ch chi'n moyn wneud y pwdin un wythnos, ac o'n i'n meddwl, sy'n siŵr chi fod. A chi'n bod dysgu hwnna. So mae'n golygu mwy na just roi, mae'n golygu cynnwys nag yw e. Mae'r Beibl Darlleniad yn dweud fod yn groesawgar, ond fod yn gynhwysar hefyd, yn cynnwys pawb. Mae'n rhaid i fi weid, fi wedi cadw yn y gair lockdown yn lle'r gair swyddogol Cymraeg, sef y clwm glo. Gwch chi'n gwybod hynny? Clwm glo. Nath Vincent Watkins, parchedig Vincent Watkins, ffon o fi, mae adl fi wybod mae'r clwm glo. Mae'n sy'n fel lle, jyst ti'n mas i Merthyr neu rhywle. Y clwm glo. Ond, pan fi'n dweud hwn? Ie, dwi'n credu, dwi wedi bod yn really dda at wneud mwy o amser i bobl dwi byth yn siarad i. A wedyn mae'r safon yr amser dwi wedi cael gyda'r pobl dwi fel arfer yn gweld yn teimlo'n wath. Y pethau dechrau agor lan nawr, dwi'n really hammerio drive-through coffees ar hyn o bryd, a dwi'n lyfio cwrdd o pobl mewn car parks am coffi. Hwn yn rhan newydd o bywyd fi. Ond ie, fi'n credu mae stuff fel y quizzes Zoom a stuff wedi bod yn dda hefyd, ti'n modd jyst i tynnu pobl at ei gilydd. A fel mae Alun yn dweud, ni wedi gorfod jyst bod yn lot mwy bwriadol gyda'n cymdeithas ni ac yn y blaen. Cori, comment olaf y benod i ti. Na, chi wedi bod yn gret yn ymateb y cwestiwn yn ymarferol. Fel oedd Alun dweud, dwi'n meddwl beth sy'n pwysig ydy bod pobl yn rhan o bywyd ti. Maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn y bywyd ti, ti'n onest gyda nhw. Ac hefyd, jyst i ni fel arweinwyr
i ceisio checio ar pobl, i gweld sut maen nhw hefyd. Mae rhan y lletygarwch ydy bod pobl yn teimlo bod yna croeso iddyn nhw. So mae hwnna yn rhan. So, diolch i chi. Mae hwnna'n gret. Wel, diolch pawb. Rwy'n teimlo bod ni'n rili trafod fyna, ond fi hefyd yn teimlo mae yna lot fwy i drafod. Felly wrth i chi, gobeithio wrth i chi rando, mae cwestiynau, sylwadau wedi bod yn dod i'ch meddwl i chi. Please, newch chi roi comments, newch chi danfon negeseuon i ni, ac wythnos nesaf wrth gwrs, bydd ni yn ymateb i'ch cwestiynau a sylwadau chi. Rhwng y penod yma'n dod mas, a'r penod nesaf yn dod mas, mae Alun Bryn yn priodi, felly llongyfarchiadau mawr i Alun ac i Elen. Fi'n siŵr gewch chi diwrnod arbennig iawn. Dwi'n edrych ymlaen at bod yna, trio cael gyfer y stuff free a phosib allan o'r digwyddiad. A fi'n credu, maen nhw'n mynd i bod bonus episode bach wedi cael ei recordio ar y diwrnod, felly edrych o'ch waith. Dyma sy'n cadw Alun di'n clywed o hwn. Mae'n mynd i digwydd. Ac so edrych o'ch mas am hwnna cyn bo hir. Diolch Aron, diolch Cori, diolch Alun, a diolch yn fawr i Clem am ei holl waith. Mae'n rili eisiau ni diolch iddo fe am cadw trefn arno ni. Diolch pawb, diolch am rando, a nawn ni weld chi cyn bo hir.